Helo i bawb yn Brogwr. Dyma fy stori i, y feipen enfawr. Unwaith, roedd hen ddyn a hen fenyw yn byw mewn fferm. Un diwrnod aeth yr hen ddyn allan i blannu hadau maip. Fe ddechreuodd y maip dyfu. O, oh, roedden nhw'n gyffroes. Ac fe dyfodd, ac fe dyfodd, ac fe dyfodd y feipen nes ei bod hi'n enfawr. Fe dynnodd, ac fe dynnodd, ac fe dynnodd yr hen ddyn ar y feipen, ond oedd y feipen ddim yn symud. Sgwn i beth wneith o nesa. Gwaeddodd yr hen ddyn ar yr hen fenyw a gofyn iddi hi ddod i'w helpu. Felly, fe dynnon nhw, ac fe dynnon nhw, ond oedd y feipen ddim yn symud. Felly, fe weiddodd yr hen ddyn a'r hen fenyw a'r fachgen oedd yn chwarae yn y cae a gofyn iddo fo ddod i helpu. Fe dynnon nhw, ac fe dynnon nhw, ac fe dynnon nhw. Ond na, doedd y feipen ddim yn symud. Fe gofynnodd yr hen ddyn, yr hen wraig a'r bachgen, ferch fach i ddod i'w helpu nhw. Fe dynnon nhw, a thynnon nhw, ac fe dynnon nhw. Ond na, doedd y feipen ddim yn fodlon symud. Felly gofynnodd yr hen ddyn, yr hen fenyw, y bachgen a'r ferch i'r ci ddod i helpu hefyd. Fe dynnon nhw, ac fe dynnon nhw, a thynnon nhw, ond na, doedd y feipen ddim yn symud modfedd. Felly gofynnodd yr hen ddyn, yr hen fenyw, y bachgen, y ferch, a'r ci i'r gath ddod i helpu. Fe dynnon nhw, ac fe dynnon nhw, a thynnon nhw. Ond na, doedd y feipen ddim yn symud o gwbl. Gofynnodd yr hen ddyn, y fenyw, y bachgen, y ferch, y gath, a'r ci i'r llygoden y ffermdy ddod i helpu. Fe dynnon nhw, a thynnon nhw, a thynnon nhw, ac yn reit sydyn, dyma nhw'n llwyddo i dynnu'r feipen allan o'r pridd. Roedd yr hen ddyn mor hapus nes iddo wahodd pawb i ddod draw i gael bwyd gyda nhw. Ac fe fwytodd, ac fe fwytodd pawb llond bol o faip. Gobeithio chi fwynhau. Hwyl fawr!